Nĩ kwĩsĩla kwa atongoi anyuve na ala angĩ oloote kũthũkũma kwa umĩlu na ũĩkĩĩku vala mwene nthĩ ũkakwata ũthũkũmi mwaĩlu na mwĩthĩanu na maendeeo kũendeea ũndũ mavanĩĩwe. Ũũ nĩ kwĩanana na James Kĩtuti Kaloki, ũla kũvikĩĩa kũthyũmũĩa wĩa mwakanĩ wa 1994 waĩ chifu wa kĩsio kya Ngwata oyu Kibwezi East, kaũntĩnĩ ya Makueni, vala waweta isio mbingĩ siendee kũtiwa ĩtina kĩmaendeeo ethĩwa mũtuo wa kũkũmba ilovia ila ivanĩĩwe mĩlati kĩvathũkany'o nĩkũendeea na kwĩthĩwa na wangangany'a maovisinĩ ma silikalĩ ala mwene nthĩ waĩlĩte kũkwata ũthũkũmi. Ken Mũlinge yu nĩwe ũkũselela. Nĩ mũsyĩ kwake Kambu, Kibwezi East, kaũntĩnĩ ya Makueni, vala mũtumĩa James Kĩtuti Kaloki ũendee kũthyũmũĩa wĩa aendeesye nĩma ya malĩu kĩvathũkany'o. Ĩtina wa kwĩtha e katĩ wa machief ma mbee vyũ isionĩ sya Ngwata ĩtatanamba kũtilanywa, vala wathũkũmie ungu wa mũtũtia President Jomo Kenyatta na President wa kelĩ mũtũtia Daniel Arap Moi. Ũvathũkany'o na kĩla wawetete kũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ mbee wake kũtia ovisi mwakanĩ wa 1994. Kaloki aiweta oyu ta vethĩtwe na wangangany'a na ũng'ei mwingĩ maovisinĩ ma ũtongoi kĩvathũkany'o, ũla ũtiĩte ene nthĩ matakwata ũthũkũmi mwaĩlu na mwĩthĩanu kũvikĩa o na ĩmwe wa mĩlati ya maendeeo kũkwama, na ĩngĩ o na kũema kwĩka ilovii iminĩte kũnenganwe. Ala manengetwe kũũngamĩa ũtongoi, manengetwe nĩ amwe makanengwa nĩ serikali, angĩ makanengwa nĩ andũ mbene, ta ayumbe, kana MCAs, ũkethĩa nĩmanengwe kũũngamĩa andũ. Na ve mbesa ila syumaa sya mũtethya maũndũ ma maendeeo ma mwene nthĩ. Na andũ aingĩ nĩmendete kũtũmĩa mbesa, ũkethĩa nĩmaola imwe. Ũkethĩa wetha nĩ kĩndũ kĩkwĩkawa, kĩineekwa kĩkasova nũndũ mbesa nĩsyavithwa. Lakini no nenda ta mũtongoi, kĩndũ kĩu kĩthele nũndũ nĩkũtũnga nthĩ na ĩtina vandũ va ũthi na mbee kwa ala matongoesye. Vala ĩkosoa kĩĩ mũtumĩa Kaloki waweta ĩkinya yĩĩ ta yaĩle kũsenzya, ti kwa atongoi ala asakũe na maũngamĩi na andũ kĩvathũkany'o me oka, ĩndĩ kwa atongoi ala maminĩte kwolootwa. Ũvathũkany'o na ũu, wĩweta mwene nthĩ ta ũkũendeea kũkwata ũthũkũmi wĩ na menaeni na maendeeo kũendeea kwĩkusya o na ĩtina ta ĩvinda ya ũkoloni. Ala me ũthũkũminĩ ũsu wa ũtongoi nĩmatonya kwananga, amwe nĩmanangaa wĩa, makananga, makosa mbesa, makethĩa nĩmoosa mbesa, na yu amwe nĩmaendee silikalĩ no ĩendee ũmantha ala moosie ĩvinda yĩĩ, tondũ tũkwĩw'a. Kwoou ala mevo yu mele ũsũvĩa vyũ, na ũtĩthĩa na ũng'ei wa mbesa nĩ wa kana malĩ ya silikalĩ. Kwa ngelekany'o, ta moli ũndũ ũtonya kũetwe ĩla kwĩ nzaa, na ũtĩthĩa waiwa kwa chief, na chief atosa makunia atambĩa kũta, ũtĩthĩa nĩwaima andũ aa kĩla silikalĩ yũmanengae, na maũndũ angĩ maingĩ, kana o maendeeo ala mekawa ma kwaka project ina, na itũngamĩwa na andũ ana, na wethĩa nĩ ya kwĩkĩa kĩw'ũ ta kĩmwe tũkwĩkĩwa vaa Kambu nĩ kaũntĩ ya Makueni, mbesa no ũvithwa na ala makũka kũngamĩa. Kũu kĩndũ kĩu kĩithela nũndũ ti kĩseo kwa kũlea kũmanya kana andũ maĩle kũsũvĩwa, na nĩmanengetwe responsibility nene ya kũũngamĩa maũndũ asu, o na kũvika kũnengwe syĩndũ sya silikalĩ syĩsĩle mokonĩ moo ikavikĩe mwananchi. Ta nzĩa nene ya kũĩmĩa kĩĩ nthĩnĩ wa ũtongoi ũla ũkoka, Kaloki aiweta ta vena vata wa kwambĩĩsya kũĩmĩa mĩtuo ya ũlũngalu katĩ wa amũika nthĩnĩ wa ũkũũ woo mũnini. Kĩndũ kĩla waweta ta kyaĩle kũvanĩĩwa na ta kĩsomo nthĩnĩ wa kĩsomo kyeũ kĩla kĩendee kũvanĩĩwa nĩ silikalĩ kya CBC. Andũ aa mekwanwa na ala anene angĩ nĩmaĩle ũsũvĩa mwĩkalo woo, nũndũ mwalimũ ũmwe ambĩĩie kwĩsawa mwĩkalo ũla wanzomethasya, na nĩw'o nyie nĩw'o nĩsaa kũkũvika ũmũnthĩ. Kwoou makasũvĩa ũkethĩa mũndũ nĩweethĩwa ena mwĩkalo mũseo, na tondũ kwaĩlĩte nũkũkĩa Ngai, ethĩwa mũkĩi wa Ngai, nũndũ alea ũkĩa Ngai, akekaa maũndũ mate maseo. O na tondũ naweta atongoi amwe malike, mate Ngai ate nthĩnĩ woo, no mpaka makeka maũndũ mate maseo. Kwoou atongoi aa maendee na kũka ma mũika, syana syĩkale mwĩkalo mũseo, syĩnenge andũ ndaĩa o tondũ kwaĩlĩte, inenge syana syoo, asyai moo ndaĩa, na mayĩkala mwĩkalo mũseo. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Kambu Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge.